chyeju dum ai ngu gaw, kabu gara ai hte woi wa ai lam re ai. Anhte a shinggyim wuhpung wuhpawng, anhte amyu sha ni a nga pra masa hpe bai myit dat yu shaloi, lai sai ahkying ten ni hta e, Sara kaba Ola Hanson ka tawn da ai, ndai anhte amyu sha ni a labau hpe yu dat ai shaloi, ndai shinggyim kanawn mazum masa lam hta yu dat ai shaloi, anhte amyu sha ni gaw chyeju dum ai, ngu ai hpe e, n chye tsun ai amyu ni re ai, nga na, ndai gaw ka tawn da ai. Ya dai ni, mungga lu la ngut ai hpang, anhte amyu sha ni galai shai wa lam gaw, anhte shada da yawng hkra hte rawt jat wa lam langai mi gaw, chyeju dum ai lam hpe e masat masa chye galaw ai, chyeju dum ai lam hpe e n-gup kaw na tsun ai lam hpe ndai gaw anhte ni hkan nang hkan galaw nga ga ai re ai. Ya ndai gaw, moi na anhte amyu sha ni hte e, ya dai ni na amyu sha ni a shai mat wa lam, mungga lu la ai hpang, anhte ni shai mat wa ai lam ni, lam langai mi rai nga ai. Ndai kaw e, bai myit dat yu shaloi, chyeju dum ai ngu ai ga si hte seng nna me e, anhte ni Chyum laika hta yu shaloi gaw, Yaku laika daw kaba 1 daw kaji 16, 17 kaw e hpa baw tsun da a ta? Nye a tsawra ai hpunau ni e, myit hkum dam myit, kaja ai kumhpaw kumhpa nlang hte hte hkum hkum re ai kumhpa yawng hte gaw, ntsa de na rai nga ai hte, nhtoi hkum ni a kawa kaw na yu hkrat wa ai rai nna, shi hta e gale galau re ai, kayin kaye re ai shingnip rawng nga lu ai n rai, tsun tawn da nga ai. Ndai Chyum daw hta e lakap nna me e, chyeju dum ai lam a atsam ngu ai hpe anhte ni jawm n-gun atsam la ga. Ndai kaw e, chyeju dum ai ngu tsun dat ai shaloi, dai ni anhte ni, anhte a, ya dai ni na masa hta e anhte galaw taw lam gaw, chyeju dum ai, grai chyeju kaba sai, anhte ni tsun ai. Myit kraw lawang kaw na rawng ai rai timung, n rawng ai rai timung, n-gup kaw na mai tsun taw re majaw, anhte ni gaw chyeju dum ai lam hpe anhte tsun ai. Karai Kasang a man hta mung, anhte gaw chyeju dum ai lam hpe tsun ra nga re ai. Anhte shada da chyeju dum ai lam hpe e tsun ai shaloi pyi naw gaw, anhte shada da chyeju kaba sai lam tsun dat jang, kabu gara ai lam hpe e hkam la ai. Gaja wa myit kraw lawang kaw na chyeju kaba sai yaw tsun dat ai hte pyi naw gaw, anhte gaw myit gaw kabu ai lam hkam la lu ai. Lama ma jaw dat na me e, anhte ni chyeju dum ai lam shi hpe masat masa galaw dat jang, yawng dai galaw hkrum ai ni yawng hkra gaw kabu ai re ai. Dai majaw, Chyum mungga hta e Yaku daw kaba 1 daw kaji 16, 17 kaw e hpa baw tsun da a ta? Kaja ai kumhpaw kumhpa nlang hte hte hkum hkum re ai kumhpa yawng hte gaw, ntsa de na rai nga ai, nga tsun tawn da nga ai. Ntsa de na ngu ai gaw, Yehowa Karai Kasang kaw na re ai. Nhtoi hkum ni a kawa kaw na yu hkrat wa ai rai na, nga tsun tawn da nga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e chyeju dum ai ngu ai, anhte shada pyi mai galaw ai chyeju dum ai lam, masat masa, Karai Kasang man de mung, anhte gaw chyeju dum ai lam hpe galaw ra ai. Grau nna gaw, anhte Hkristan ni a matu ndai November shata gaw chyeju dum shata rai nga ai hte maren, anhte yawng hkra gaw chyeju dum ai lam hpe, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam galaw ai, anhte hpe karum la ai ni hpe chyeju dum ai lam galaw ai, anhte hpe e lam magup hku na matsun madun la ai ni hpe anhte ni gaw chyeju dum ai lam masat masa galaw ai, Karai Kasang mung dai hkungga hpe ra sharawng ai re ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 100 daw kaji 5 hta e, Yehowa gaw mai kaja nga ai, shi a chyeju htani htana anga nga nna, shi a sadi sahka prat mi hte prat mi agrin nga ai law, nga tsun tawn da nga ai. Yehowa Karai Kasang anhte a ntsa e mai kaja lam hpe e, ndai chyeju dum ai ngu hte anhte ni gaw madun ai lam, hkrang shapraw ai lam re ai. Ndai chyeju dum ai ngu ai shaloi gaw, Karai Kasang a hpang, Karai Kasang a hpang de e anhte sit shang wa shaloi, nambat langai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai lam re ai. Nambat lahkawng, Karai Kasang a karum la ai lam hpe anhte ni gaw mu mada shangun ai lam re ai. Karai Kasang anhte hpe karum madi shadaw nga ai ngu hpe e mu mada shangun ai lam re ai. Nambat masum hta gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe e chye shangun ai lam hpe ndai gaw tsun tawn da re ai. Ngu ai hpang, chyeju dum ai ngu ai lam gaw ngwipyaw lam de e jaw ya lam re ai. Ngut ai hpang, chyeju dum ai ngu gaw, Karai Kasang hte grau na ni htep shangun ai lam rai nga ai. Ngut ai hpang, chyeju dum ai ngu gaw, anhte a makam masham hpe grau na shangang ya lam re ai. Chyeju dum ai ngu gaw, kabu gara ai de woi wa ai lam re ai. Chyeju dum ai ngu gaw, n hkru n hkra ai, maw lanyet ai lam mahkra kaw na shalawt ya ai lam re ai. Ngut ai hpang, chyeju dum ai lam ngu gaw, ra marin ai lam hpe e up hkang ya lam re ai. Ngut ai hpang, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e karum ya ai lam re ai. Chyeju dum ai lam ngu gaw, anhte a myit du myit dik ai lam re ai. Ngut ai hpang, chyeju dum ai lam ngu gaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e Karai a mungga, Karai a chyeju ni hpe e sakse hkam ai lam re ai, nga na tsun tawn da nga ai. Dai majaw, ndai kaw e anhte gaw, ndai chyeju dum shata du shaloi gaw, anhte shaning tup hkam la ai chyeju ni hpe anhte gaw shakawn mayu ai. Anhte a myit masin hta katu pru wa lam rai nga ai. Chyeju dum shata du ai hte gaw, ma kaji ma kaba yawng hkra gaw chyeju dum shata rai sai, yawng hkra hte gaw kabu ai, yawng hkra hte gaw nawku jawng de e chyeju dum poi sa na, chyeju dum poi lawm na ngu ai myit yawng hkra hte gaw shajin da ai re ai. Hpa majaw, ndai shata hta e hkauna hkai ai, yi sun hkauna galaw ai ni yawng hkra hte mung dan la shu la ai ahkying ten re ai hte maren, tinang hkam la lu ai chyeju ni hpe shakawn ai, tinang a hkam la lu ai chyeju ni hta na sak jaw ai lam ni hpe galaw ai re ai. Ndai hkungga ni mahkra gaw chyeju dum shata hta e anhte ni gaw galaw ai, nawku jawng de anhte tsawra ai ni hpe gun jaw ai, jaw ya ai lam, sak jaw ai lam hpe anhte ni galaw ai. Ndai gaw anhte a makam masham hpe e shangang shakang ya na me e, anhte hpe karum la ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam hpe anhte maga hku na bai htang ai lam rai nga ai. Anhte bai htang ai lam hta mung sawt ai n lawm u ga, anhte a myit masin kaw na sharawng awng ai myit hte anhte gaw bai htang ai lam rai ra na re ai. Anhte a chyeju dum ai lam Karai Kasang hpang de bai sak jaw ai, bai htang ai ahkying ten ni hta, anhte gaw kabu gara ai hte e sharawng awng ai myit masin hte anhte ni gaw sak jaw ai rai yang, anhte gaw dai hta grau ai chyeju Karai Kasang shaman ya na re. Hpa majaw, anhte gaw Karai Kasang hpe e hkrit hkungga na me e, Karai Kasang hpe tsawra nna me e, anhte a sak jaw ai lam re ai. Anhte a myit masin gaw hpraw san ai hte e sak jaw ai lam rai ra na re ai. Shaloi, Karai Kasang gaw ndai hkungga hpe e hkap la na shaman ya na rai nga ai. 1 Htesaloni daw kaba 5 daw kaji 16, 17 hta e hpa baw tsun da ta? Tutnawng e kabu gara nga mu, tsun dan da nga. Galoi mung kabu gara nga lu na matu gaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang jaw tawn da ai manit sakan shagu hta e n sa sa lu ai, magam bungli shachyen shaja lu ai, tinang a dinghku masha ni hte rau nga lu ai, tinang hpe tsawra ai ni hte e rau nga lu ai, tinang a sak hkrung lam a matu galaw na magam bungli ni hpe Karai Kasang jaw ya, ndai lam ni hpe e chyeju dum shakawn ra nga ai re ai. Dai ni hpe e kabu gara ai myit hte e anhte ni gaw gun hpai ra na re ai. Sak hkrung hkawm sa lam hta e galoi tutnawng e kabu gara nga mu, matut na n sim n sa akyu hpyi mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, nga tsun tawn da nga. Ndai 1 Htesaloni daw kaba 5 daw kaji 16 kaw e tsun da gaw, tutnawng e kabu gara nga na matu hte, n sim n sa akyu hpyi nga na matu hte, lam shagu a matu shakawn kungdawn na matu tsun tawn da nga. Anhte hkam la ai lam ni mahkra, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e Karai Kasang jaw ya ai lam mahkra, anhte gaw chyeju shakawn ra re ai. Dai majaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e shani shagu chyeju dum ai lam hpe n-gup kaw na tsun let grau na gaw, chyeju dum ai lam ngu hta e myit kraw lawang mahkra kaw na anhte gaw sak jaw ai lam rai ra ai. Chyeju dum ai ngu gaw, anhte a nhtoi ni hpe kabu gara shangun ai hte e, dai magam bungli ni hpe grau mai kaja de e du wa lu shangun nna, shaman chyeju ngu ai ahkaw ahkang hpe e lu shangun ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte langai hkrai hta e chyeju dum ai lam ngu tsun ai shaloi gaw, ngai hta e ga shadawn hku na me e, ngai hta e gawm langai mi nga ai, dai hta e hpa n rawng ai, daw mi sha rawng ai, daw mi sha rawng ai majaw, ngai chyeju n kam shakawn ai, n re ai. Dai gawm nang hta madu lu ai majaw mung, nang dai hpe chyeju shakawn ra re. Tsun mayu gaw, tinang hta lu ai, tinang hta nga ai, tinang hpe Karai Kasang jaw da ai, kaning re sha rai timung, Karai Kasang hpang de e chyeju shakawn ai, Karai Kasang jaw ya ahkying aten ni hta sak hkrung lu ai hpe chyeju dum shakawn ra lam hpe tsun mayu lam re ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe e chyeju dum ai lam ngu hta e, anhte a myit kraw lawang mahkra kaw na sak jaw ai lam rai yang she, chyeju dum ai lam a atsam, Yehowa Karai Kasang a mai kaja magam bungli hta e anhte ni matut na hkam la lu na me, ndai chyeju dum shata hta e anhte a myit masin mahkra hte chyeju dum hkungga sak jaw nna me e, myit masin kraw lawang mahkra hpe e hpaw nna me e, anhte gaw kabu gara ai chyeju ni hpe hkam la lu na matu re ai, ngu na me e, chyeju dum ai a atsam ngu ai hpe e, mungga hte n-gun atsam jawm la lam rai sai law, yawng a ntsa chyeju hpring tsup nga u ga.